J'arrive. J'arrive à. Je m'appelle Max. Je m'appelle Tobias. J'ai, j'ai 11 ans. Essayez, essayez, essayez. Essayez. Orange. Arancione. Arancione. Blanc. Blanc. Bianco. Rose. Oggi è una bella giornata. Et c'est pour ça que c'est important d'apprendre les langues nationales, chers enfants. È importante imparare le lingue nazionali, è importante apprender els lungatgs naziunals. Und es ist wichtig, unsere Landessprachen zu lernen. Und in diesem Sinn hoffe ich, dass diese Woche auch ein bisschen Schwung gibt. Ça, j'ai encore, j'ai jamais fait des choses comme ça, hein? Mais si vous voulez, je vais faire. C'est sûr que c'est pas grave. Qu'est-ce que dit la maman? Mais c'est pas grave, elle est pas là. Parce que moi, je dis toujours à mes enfants, pas mettre des choses sur les mains. Un, dus, treis, quatter! Io hai nome Carlo. Io hai nome Carlo. Ich heiße Carlo. Ich heiße Carlo. Je m'appelle Carlo. Carlo, mi chiamo Carlo. Mi chiamo Carlo. Mi chiamo Carlo. Bravo. Verdura. Non, mais non, lui, il va dire tout faux. Bah, lui, il va pas t'aider. Hein. Radisch. Radisch. Sie macht hallo. Radisch. Mit einem Mironga. Radisch. Radis. Ah, les radis. Non. Ah, non, ah, montagna. Ah, Mira ina praula, il vento tranquillità. Ai mava ina gara, il mondo è fiorentano. Puntava l'oscia corna, io sono.